Hola a todos, en este vídeo vamos a aprender cómo descargar Digital Power Station última versión. Para aumentar el volumen de nuestro PC, lo primero que van a hacer es ir al link que les deje en la descripción y descargar el archivo WinRAR que subí a la plataforma de Mega. Yo ya lo he descargado. Es este que tengo aquí. Le damos en clic derecho y lo extraemos aquí. Nos deja el instalador. Le damos clic derecho y lo iniciamos como administrador. Se abre la ventana de instalación y le damos Next. Dejan chuleadas las casillas que yo dejo. Y le dan en Next. Se comienza a instalar y les saltará una ventana y le dicen que sí, a mí no me sale porque ya lo había instalado. Ya se ha terminado de instalar. Ahora se abrirá automáticamente. Lo configuran como yo. Ya viene parchado y activado. Le damos en la X para que quede abierto en segundo plano. Aquí en sonido tenemos dos dispositivos de reproducción. El de nuestro PC que tiene el volumen normal, mantener esta barra siempre al 100. Y el del Digital Power Station que está potenciado. Mantener esta barra también al 100. Ahora vamos a ver la diferencia entre el sonido de nuestro PC y el de Digital Power Station. Sonido de nuestro PC. Sonido de Digital Power Station. Sonido de nuestro PC. Sonido de Digital Power Station. Espero que les haya servido, deja tu like, suscríbete y activa la campanita, hasta la próxima.